Талай холын түүхэтэй, буумал модон сэргэтэй, урдын түүхэ домогтой, урса һэеы гэртэй, хуһа модон шэмэгтэй, хүхэ сэнхир хадагтай, бурхан шүтөөн зальбаралтай, зандан тоолуур эрхитэй, сагаан эдеэн сэржэмтэй, сэдьхэл һанаа сагаан буряад-монгол угсаатан. Урьхан наратай, уянга дуутай, сэлгеэхэн агаартай, уужамхан талатай, уулахан хадатай, набша намаатай Һүдэнтэ нютагнай һайхан даа. Сэлмэг һайхан дайдадаа, сэсэг ногоон нютагтаа, аба эжынгээ үреэлтэй, арад зонойнгоо дундахана, ажалдаа шударгы, суутайхан, аялга хонгёо дуунуудтай, омог сагаан сэдьхэлтэй, олон хани нүхэдтэй, Һүдэнтын 74 оной хүбүүд басагад, бэреэд, хүрьгэд, үхибүүдтэеэ та бүгэдэниие Сагаан һараар, хани халуунаар үнэн зүрхэнһөө амаршалнабди. хамтаал халха залтайлди даа, замдаа урагшаа тээгүүлхэдээ, залуу наһандаа согтойлди даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэй зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэй нюдэн һаруулхан лэ, харарынь хэзээш арюухан лэ. Үргэн нютагтаа инагтаяа үүрэй солбони угталди даа, эрхи маялга дуугаа татаа, эдир наһаяа магталди даа. Хани нүхэдэй мальган дулаахан лэ, хани нүхэдэй зүрхэн халуухан лэ, хани нүхэдэй нюдэн һаруулхан лэ, харгынь хэзээш арюухан лэ. Хүндэтэ нютагайхид! Буужа байһан хүхэ уһан бар жэлээр буряад һайхан заншалаа сахин, та бүгэдэниие амаршалнабди халуунаар Сагаан һарын һайндэрөөр. Саг жэлэй эхиндэ мүндэлэн, Сагаан һарамнай заларба. Санзай, хүжын хангал анхилан, сагаан сэдьхэл арюудхаба. Оёоргүй үндэр огторгой доро, аргагүй элдин тала дээрэ оршодог аршаантай, булагтай Үдэнтэй нютагай арад зондо Сагаан һарын амар мэндэ! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Зориһон харгытнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай зугаатай байг, хэһэн ажалтнай бүтэсэтэй байг, үдхэһэн малтнай үдэсэтэй байхань болтогой! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Орожо байһан жэлээ та бүгэдэнөө амаршалнаб. Сагаан сэдьхэлтэй, эртын наранһаа эм абажа, эхын газарһаа хүсэ абажа, буянтай хэшэгтэй ажаһуухамнай болтогой. Арад зомнай жаргалтай байг, адуу малнай һайтай байг, хүбүүд басагад эртэй байг, үбгэд хүгшэд буянтай байг. Он бүри омог дорюун, жэл бүри жэгдэ амгалан һуухамнай болтогой. Аглаг дэлхэймнай арюухан, ажабайдалнай сарюухан, ажал хэрэгнай урагшатай, амин бэе элүүрхэн, амгалан тэнюун ажаһуухамнай болтогой. Шэнэ жэлдэ шэнэ зоригтой, жэбжэгэр задарюухан бэетэй, жаргал дүүрэн шарайтай ябахатнай болтогой. Бурхандаа мүргэжэ, буянтай жаргагты. Тэнгэридээ мүргэжэ, тэгшэхэн жаргагты. Гараһан шэнэхэн жэлдээ амгалан тэнюун сэдьхэл һанаан, элүүр энхэ ажаһуухамнай болтогой. Хүндэтэ һанагдаха үетэн, хүндэтэ нютагайхид, энэ ерэжэ байһан бар жэлээр бултыетнай халуунаар амаршалнабди. Зол жаргалтай, буян хэшэгтэй, сэдьхэл тэнюун, бэетнай элүүр энхэ байхатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Дорогие мои одноклассники, уважаемые земляки, любимые учителя! Шлю вам привет с Урала и хочу поздравить вас с добрым праздником Белого месяца. Желаю вам крепкого здоровья, удачи и благополучия. Будьте счастливы! Сагаан һараар, Сагаалганаар! За, хүндэтэ Һүдэнтэ нютагайхид, Улаан-Үдэ хотоһоо 74 оной бар жэлтэйнүүдэй зүгһөө үгэ хэлэхыем зүбшөөгыт даа. Энэ бурханай табиһан наһые бултыень эдлэжэ, адаар дүүрэн алтатай, мухалаар дүүрэн мүнгэтэй, үри хүүгэдтнай эрдэм бэлигтэй, анда нүхэртэй боложо, энэ ороһон бар жэлдэ амгалан тэнюун һуухатнай болтогой. Хүндэтэ нютагайхид, Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Хүндэтэ манай нютагайхид, манай Улаан-Үдэ хотодо байдаг бар жэлтэй 74 онойхид, танда амаршалнабди. Тиигээд энхэ элүүр, золтой жаргалтай, һайн һайханууд лэ байгыт даа гэжэ зоринобди.